Topa kong phat uh hi. Bei ngei lo itna tawh hong it Topa nangmah kong phat uh hi. Oh, nong itna in Topa mong nei lo a, nong itna in kim tawntung a, a tawntung a ding na Topa na itna nong ngahsak manin na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Halleluiah, nong itna lian lua hi Topa. Tehpih ding om lo hi. Nong itna tehpih ding om lo hi Topa. Nong itna tehpih ding om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Nong itna tehpih ding om lo hi Topa. Nong itna lai in gelh ding hi leng Topa, gelh zawh nang lai ciang a kicing om lo ding a, laitui dingin a tuipi khempeuh zong cing lo ding a, nangmah nong itna tehpih ding om lo a Topa. Na itna lian lua mahmah hi man na tua lungdamna thu kong ko hi. Kote i lungdam kong ko theih hi dan hi Topa. Na mai-ah phatna biakpiakna kong piak theih uh hi dan bek hi Topa. Nangmah letna tawh kituak nangawn in hong phat thei kei ung e Topa. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Nong itna hangin lungdamna thu kong ko uh hi. Amen. Tusun in ah nangmah mah hong lianzaw ta inla. Amen. Nangmah mah in ah minthanna khempeuh hong ngah inla Topa. Amen. Vangliatna khempeuh nangmah mah a hi tawntung hen la. Amen. Minthanna khempeuh zong nangmah a hi tawntung ta hen. Amen. Halleluiah Topa, nangman ka hun geelnate uh sang nangmah hong lianzaw ta in. Amen. Ka ngaihsutnate uh sang nangmah hong lianzaw ta in. Amen. Ka mitmuhnate uh sang nangmah hong lianzaw ta in. Amen. Ka pilsaknate uh sang nangmah hong lianzaw ta in. Amen. Ka kigitna khempeuh sang nangmah hong lianzaw ta in. Amen. Nangmah mun kong pia uh hi. Amen. Halleluiah. Ka lungtang sungah Topa a thakin ah nangmah itna hong thaksuaksak kik in. Amen. Lungdamna mei bangin ah a kuang zo nawn lo lungdamnate tusun in ah a thakin ah Topa mei bangin hong tawhkuang in. Amen. A dam lo lungtang lungsim ngaihsutnate nangmah guah bangin hong zusuk inla. Amen. Nangmah huihpi bangin a hong nung inla. Amen. A lamdang damnate nangman hong pia ngiat ta in. Amen. Halleluiah. Khatvei i khut siangthote lamto khawm lai. Tusun in ah khatvei i Topa i lungsim tawngah mun pia in. Topa, nangmah nong suah lungdamna tawh hong tonkhawm thuphate, lungsim, kha, pumpi cidamnate kei sungah a thakin hong tungsak in ci khawm ngiat lai ni. Amen. Halleluiah. Nang a ding omna ah om hi. Tua i Topan i sungah mun hong luah peuh leh, Amen. Aman mun hong ngah peuh leh, a dam lo khempeuh hong dam ding hi. Amen. Kilamdang thei kei i cihte zong hong kilamdang ta ding hi. Amen. I up ngam lohte nangawn zong hong tangtung khia ta ding hi. Amen. Bang hun ciang hiam cih leh i sung tawngah amah in mun hong luah ciang hi. Amen. Nang a ding omna ah om keima lungsim sung hong om in. Nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in. Nang a ding omna ah. I kiap nangin a khatvei lungsim khempeuh tawh sa khawm lai ni. Keima lungsim sung. Keima lungsim sung hong om in. Nang a ding Jesu, tuni-in ah nangmah mun kong pia uh a, kote lungtang sungah Topa ka nuntakna uh ah, ka innkuan sung uh ah nangman a thakin mun hong laksak ngiat ta in. Oh, mihing lam panin ah Topa kipuahpha thei nawn lote, nangma itna in hell sungah a tungsate nangawn zong a ban Topa in ah hong puahphatsak inla, oh, Topa kha damna, lungsim pumpi damna a thakin nangma kiang panin tuni-in hong ngahsak ngiat ta in Topa. Amen. Maban bingcipin, oh, lamet beicipin a om mite tungah nangma kiang pan hong pai lametna, nopna, daihna, kilemna, oh, lungdamna thuphate tungkim ngiat ta hen. Amen. Ka Gumpa, ka Topa Jesu khat bek min suangin lungdamna kong maipha zongin hong ki-ap hong nungta kum hi ka Pasian aw. Amen. I tutnate a lem hia? Van a sangbelna ah, leitung a deih mite tungah, amah pahtak mite tungah, van a sangbelna ah. Ka laisa, hih lam pawl yaw kiza nai lo, hih lamte zong ging nai lo, a laizangate awng ziahziah ta. Okay, i vekpi in awng khawm ziahziah ni ei, pulak ziahziah ni ei. Van a sangbelna ah, amah pahtak leitung mite tungah. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen. A laisa, i awt kikalin a mai hong tung leuleu veu cia le. Kilemsak phot leuleu ni mate nunga teng. Lungdam lua hang ei, Topa thupha hi ei. Phatna la sungah tuni-in ah i sak mah bangin, hell sung nangawn a itna tawh hong ban a Topa hi a, tua munah a tung dingte hong gumkhia in, ama neihsun ahi a tapa khat bek a neihsun nangawn i Pasian in ah it sit loin eite adingin hong piakhia ahih manin, tua Topa tungah i lungdamna in khut bengin tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ahih manin ama min ding pen Jesu na phuak ding hi. Bang hang hiam cih leh ama mipawlte mawhna panin honkhia ding ahih man hi. Tua Jesu pahtawi in khut beng khawm ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah. Tua Jesu pen hong honkhia ziau, hong gumkhia ziau hi loin, eite tawh hong omkhawm tawntung kua cia leh? Nakpipi in, nakpa nak zaw lai in ah, a ngaih zaw lai in ah, eite tawh hong omkhawm tawntung Emmanuel Pasian khutbetna tawh pahtawi ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Isaiah sungah pulak mah bangin i vekpi in ci khawm ni, khat, nih, thum. Ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpipa. Halleluiah! Tua Topa khut bengin pahtawi khawm lai dih ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Eite a dinga a van tokhom nusia hong pai hi mawk hi ven. Tua kan a lungdam huai om nawn lo hi. Hell sung tung dingin a kilawm mahmah, hell sung tung dingin note na pau dawimangpa cihte hi napi-in, ama itna mah in ah eite hong honkhia a, ama hong itna mah hangin leitungah hong pai a, eite hong it luat manin amah in singlamteh tawh sihna hong tuak i Topa hi mawk hi. Praise the Lord! Praise the Lord! Tua ahih manin tuni lungdam ni-in, Topa in na lungdam zawh lohna khempeuh a thakin hong lungdamsak in, a thakin na haksatna khempeuh hong tuisuaksak ngiat ta hen. Hei! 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 Hei, hei, hei! Halleluiah! A laisai nuam ziahziah hi maw taw. Hi na, tuni zanitak a kihel kha lo tengin khut hong lam sin ua, hehpihna tawh. Zanitak biakpiakna a kihel kha lo teng Sia Cin zong amah mundang a hun na zang in ah. Ei, kua teng om lai a? Khutbetna tawh muak ziahziah nei, zanitak a kihel kha lo teng. Topa'n thupha hong pia ta hen. Ko nuam na sa mahmah in ah, phatna la ahi zongin, lamna ahi zongin ah, a tuamtuam drama te ahi zongin, Topa kammal tawh ahi zongin ah, i Topa maipha zonna ka na nei khawm uh a, eite gum dingin hong pai Jesu muakna nei khawm in ah, lungdam kohna na nei khawm hi ung, nuam mahmah hi. A lamte siam i sa hi a guai. A masang lamte peuhmah bang zen mate. Hi in ah i pulpit a ling zo takpi hi mai in ah, i pawlpi sungah thahoih teng amau zong a kiteng keu hi in ah, ei khawng i ut zong a kingah zo lo. Nusemte khawng bek a kingah hi in ah. Hi in ah, nakpi takin ah Topa in ah 24 ni lungdam bawl dawnnate ah zong buaina nawngkaina om lo, hong zawhpih ngiat in, hun khatna hi leh, hun nihna hi leh, hun nihnate zong khangnote hi tengah a dimtak mai in ah om in, a tungah pawlkhat ka va et phei leh, papi teng hi. Pingpong sat a zan hak hi mawk ahi ve. Na sia lo mahmah in, kei zong tawmvei va kihel in, pavan bang kipum paih liang a sat. Chet long suisui ahih tak ciangah a tua dan ding sa in ah, a pingpong a pai tak ciangah dal lo in awn hi se. A tuamtuam hi in ah, zan in ah biakinn a omte hi ta leh, a ciahte hi ta leh, nawngkaina, buaina, vai tuamtuamte za lo i hih manin ah i Pasian min i phat hi. I Topa in minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni Zomi Christian Assembly ZCA pawlpi ah a khatveina kong kikhopna hi a ci tengin hehpihna tawh i omkhak leh na khut uh nong lam uh dia. A khatveina kong kikhopna hi a ci i omkha hi a guai. Om maw? Nong ding dia lawm. Nu uai ngei a mate. Ena, na tai tak uh leh khat om lian ei. Na min ahi zongin ah, na khua ahi zongin ah hehpihna tawh mate. Nong kigen thei dia. Kei ka min pen, minpi hi leh bel Nuam Tawi Kim, a tamzaw hi leh Nau Tawi ci hang sam. Nuam Tawi Kim, Nau Tawi maw? Tenna uh bel Kawlpi. Na tenna uh Kawlpi maw? Hih tengah koi munah om nei a? Malaysia. Aw, Nu Huaite kiangah pan na nin dah maw? Nungak lai maw? Topan thupha hong piaksak hen. No biakpiakna nuam na sa hia le? Nuamsa mah. Topan thupha hong piaksak ta hen. A gei-a tenah na hopihsak un la, thupha na pai ziahziah vo le a na bansahsak vo, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua lo, tu kum sung i biakinn khatvei kong tunna hi a ci teng. Khatvei kong tunna hi zen ve aw, nasep manlah lo mah, amah off day ngah thei lo a ci tengin hehpihna tawh na khut uh nong lam uh dia. Kimeisiatsak lo ding e. Om lo maw? I om kei leh lungdam hang ei. Zani takin ah Christmas sima hong giak phei a hong pai ngiat Pa Mawite, Pa Mungte, Pa Khaite innkuan, amau siui sim dana zan giak a hong pai phei uh inah, nitak tak ciangin ah zinte zong ciah ta ding uh ahi ve. Hinah amau innkuan thum zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Pa Thangpi zong muh loh sawt mahmah, tuni hong kihel thei, lungdam lua hang ei. A thum veina hi sam lo diam a te tu kum bel. Hinah amau innkuan zong la sasa yang paninah mu thei i hih maninah nakpi takinah Topa min phat hang nuam hang. Tua lo, tam lo mahmah ih maninah kitel kim vat kei hanginah Topa inah hong kikhawm thak, hun ngah thei lo a, off day ngah thei lo a, hong tung thei lo, tuni a hong tung khawng na mu le zong Topan thupha hong pia henla, Jesu hong suah lungdamna thupha, nopna daihna thupha eite khempeuhte tungah hong tungsak ta hen. Na gei-a na lawmte kiangah lawm aw, Christmas mel mahmah ci-in na kici dih vo. Halleluiah. Lungdam bawl mel mahmahte na puansilh tawh zong kilawm ngiatte na kici lai vo. Amen. Kilawm ngiat mawk i ve sitset mai. Deng ciang mani kizaih khawm dia na kici sin ua le. A gual a gual a i tutpih teng tawh mani kizaih dia. Topan thupha hong piaksak hen. Sia Cin zong ding henla khutbetna tawh khatvei a thakin muak lai dih ni ei. Siapa, Topa inah hong zatsak inah eite kiangah zong khatvei hun hong zang khinin, tuni zong ama kammal mah zakhawm kik ding ih maninah nakpi takinah lungdam hang. Topa inah a pawlpi ahi zongin, a innkuanpihte ahi zonginah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua cianginah tuni, deng cianginah upate, i pate, i ute, sanggam tenginah amau inn tungah an na uan ziahziah uh a, i vekpi in lungdam takinah i nek theih ziahziah theih nadingin hong uansak bek hi loinah hong piaksak Nu Awite innkuan hong ding henla khatvei khutbetna tawh muak khawm dih ni ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Pa Suan bel hong kitangval thawi pian e. Tuang nu pa pi zaw hiam? Lampa mawtaw tawh hih vatvat sen maw. Topa in ah Nu Awite innkuan mahmah zong a sepna bawlna uh ah thupha hong piaksak in, Jesu hong suah lungdamna thupha tuni in ah amaute in muakin a dawnna uh, Topa tungah a lungdamna uh ankuang hong luina a om mah bangin ah thupha hong piaksak in, a innkuan sung uh ah Jesu hong puak lungdamna thupha gah hoih gah pha hong gahkhiasak ngiat ta hen. Nuam hang, tu in ah a ban in ah paito ding hang a, church choir, i pawlpi khangnote tung panin ah ngaikhawm in, tua khit tak ciangin ah i naute Sunday school te zong ko choir mah om ci ahih manin ah amaute tung panin ah zong la pawl mah ngaikhawm ding hang a, tua khit tak ciangin ah thupha san hun hisak in, apna Sia Thang Ta in hong neihsak ding a, a kaikhawm dingin ah Pa Suan Mualbem, tua tak ciangin ah Pa Mung Pandan Inda, tua tak ciangin ah hih tengah Pa Mung Job Mung maw, hin Langzang, amau tengin ah hong na kaikhopsak hen la, Sia Thang Ta in hong apsak in, tua hun sungin ah phatna la pen, zan nitakin ah phatna hong neite lak panin ah Oli tawh phatna hong neite khatvei ki-request kik ahih manin ah, amaute in ah phatna hong neih kik nadingin ah a vekpi in hih tengah kizom in ah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei. Christmas. Merry Christmas to you all. Merry Christmas. Merry Christmas. Dam pang pak ven hi. Merry Christmas, Hello. Manpha i sa hia i tate? Eite ngai ve. Topa nong piak i thupha i tanote hi. Amen. Mailamah ei bangin ah mi citak dingte, Pasian it mahmah dingte, i makai dingte, i aksi note hi. Amen. Topan tanote thupha hong piaksak ngiat ta hen. Inah tuninah i Topa Pasian in ei leitung mite hong it mahmah inah a neihsun a tapa eite adinginah leitungah hong sawl, hong paisak inah, hong suak inah tuate ei tuinah mate dawnna, amah maipha zongkhopnate ah Topa tung i lungdamna zahzah khenkhia inah mate piakkhiatna nei ding hiang cih tua. Khat, khat, na khawh lo. Pakhai nang nong huh lai dia. Pakhai, pai o. Manlang zaw ding mi thum maw. Ok. Inah i piakkhiat dingte khut sungah hum inah Topa hih zah tawh nangma tungah ka lungdamna hong lak ing ci inah mate i lungdamna zahzah hum khawm inah Topa tung apna nei ni. Itna le hehpihna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Ko leitung mite a gina lo himah ta se lengun nang itna lian mahmah ahih maninah na neihsun na tapa kote adinah hong piakhia inah leitungah Topa hong paisak inah leitungah Topa kote hong gumkhia ding hong suak inah tuni inah tua ama hong suah lungdamna pawi kham inah ka om laitak unah Topa hih mun hong pai na ta mimal kim in lungsim pumpi le na piak thuphate sung paninah a hoih pen dinginah ka khenkhiat sumte a siangtho namtui in hong sangsak ngiat ta in. Topa hihte inah hong luankhiatna nakin thupha ngah henla, o Topa a kitahtahna kisimsimna thuphate hi henla, o a sepna a bawlna uh ah thupha om ngiat ta hen. Lungdamna om ngiat ta hen. Topa cidamna le suahtakna nopsakna om ngiat ta hen. O Topa amau le Topa amaute innkuan sungah a mimal sungah a nasepna uh ah Topa daupai inah Topa thuphate a simsimna hong sak ngiat ta in. Topa lungdam ung, a kizat a kizekna thupha om henla, nangma itna a kilahna, na hoihna le Topa na hehpihnate a kimuhna hong hisak in ci-in kong piak ding sum le pai khempeuh na khut kuak mun sungah ap in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh lasa dingte muak ni leh. Pasian minthang ta hen. Thang ta hen. Vana sang bel Pasian. Zak nop mawk ei mate. In ong a kisam le kei zong pa di ka ci hi na. In lungdam hang ei, Muanpi solfa la hilh zel amah leng khin i cih leh mung le kong tungin amah zong na la sin uh sawt lo mahmah, kal nih ba bangci dan hiam ka cih leh solfa nga ci-in a kihilh kei mawk uh in a Topa in a tapa zong zatsak semsem ei no. Hi in khat leng khin khat hong tung cih dan hi na. A pawlpi pen Topa in hong phungvuh in a, a mite hong puakpuak ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko hang. A banah pai ni in a, upate in a hun hong la hen la mate. Hi in a upate in a kisam bang amau gen ding ahi zongin, piak ding ahi zongin a, pawlkhat neu ahih manin ah upate hun i pia ding a, tua khit tak ciangin a, Pandan Jaya nupite kiang panin a lamna hi in a, a nasia mahmah zan nitak a a kimu nai lo lamna tua hong om lai ding hi maw. Hi in a tua amau tung panin a enkhawm ding hang a, tua khit tak ciang zan nitak a hong tuisuahsak, hong nuisak, hong lungdamsak, khut hong bengsak, hong nuisak, Pa Sang Note pa ta zong khatvei Topa phatsak lai dih ni. Maw, hi in a hong phat ziahziah lai uh hen la, amaute gel tua khit ciangin a siapa in a Topa kammal tawh a hun hong lak nading mate, an khan vak nadingin a tua bangin a i hunte pai nuam i hih manin a khempeuh khutbetna tawh muak khawm ni ei leh. Halleluiah. Jesu hong suah lungdamna thupha i ngah kim tek hia? Merry Christmas na kici pha dih vo na gei-ate kiangah. Jesu hong suah lungdamna mimal kim, innkuan kim tungah hong tung ta hen. Tuni in ah i lungdam mahmahna, i pawlpi bup pen Topa tungah lungdam kohna le mipite deihsakna, itna hong lahnopna tawh Nu Awite innkuan in ah tuni lungdam bawl hong la in ah, nek le dawn tawh pawlpi bup hong vak ding ahih manun ah amau innkuan tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. I pawlpi in ah i zat ngei mah bangin ah lungdamna laipi zong pia nuam hang a, tua dingin ah a hong piaksak dingin ah Sia Lian Bawi hong kahto hen lan. Tua khit ciangin ah Nu Awite zong a innkuan un ah hih teng ang ding thei teng sam ni in lan, siapa in ah i lai hong piaksak dingin ah tua a cial nuam hi hang ei. Nu Awite innkuan zong hih tengah hong dingto un lan. Khutbetna na na pia ziahziah ni ei. Hong kithawi sung un ah i lai hong sim ning in lan, bang teng om hiam cih tua mipite theih dingin ah ken hong simkhia ning. Pahtawina laipi Nu Cin Za Awite innkuan in Pasian a itna uh le pawlpi mite hong nek ngaihna uh hangin Christmas lungdam bawl hong la in pawlpi mibup an hong vak uh ahih manin lungdamna lian mahmah hi. Hih pahtawina laipi tawh i lungdamna lakin i Topa Pasian in a innkuan un thupha a kicing hong piaksak ta hen. Amen. Siapa in ah piaksak nang nei hen aw. Khutbetna tawh. Lungdam mahmah ngei. Nu Awi na pai nai kei o, na pai nai kei o. Tuangno nang zong. Ina, ken hong ci suak vet ning in lan mete. Ina, Nu Awi ahi zong ina, Pa Suan ahi zong, Tuangno ahi zong, den ciang Nu Dim ahi zong ina maw. Kam khat kam nih gen nop a nei uh leh tua hun tawm khat pia ni ei leh. Halleluiah. Biak Topa Pasian i min phatna pahtawina tangtawn tung ta hen. I ma Topa mai-ah tinna takna khat zong nei lo hi mah leh ung Topa in thupha hong pia. Tukum bel Topa tungah ka lungdam citakin dam ei. Ka tute, ka tate, ka mote in a zon a vaina tek uh pan Topa in lawhtinna uh paina hong pia, Topa minthanna tang tawntung ta hen. Ka lungdam mahmah e, kei zong kei tua nitak khawng a kikhop zong kikhawm zo lo hi mah leng, Topa mah in tu zingsangin kei zong kikhop loh sei loh tuni bel hih banga i vaihawm ing zong Topa thupha tikmah hun tiang a vaihawm seih zok zong hi lo ahi tiang tua pawi pen, Jesu hong suah pawi pen lungdam takin dawn ing hi ing ti a lum kawkawm mah in upna tawh damna kan na la la a, tuzan zong Mo Niang Tawng in luppi in hong siansuah ngawp in tu kikhawm sei, Topa hoihna soi sei, Topa tung le naute tungah lungdamna hong soi ing. Tutiang ka tukum pen ka soi nop ah, ka tate, ka tute kuamah peuhmah, hih Mizo gam a khualzinte hi ta leh, USA a omte hi ta leh, hih lai-a a omte ahi zong a vekpi un Topa in thupha hong piaksak in, a omna mun santek uah mite neihsa bangin nei nei nai zo mah le ung, amau tawh kituakin Topa in thupha hong pia tih ka ngaihsut ciang, ka omna mun pan ka tute ka tate hangin zong ka lungdam kokohna, Topa in lungdamna hong tangtungsak toto ka lungdam. Tutiang ka papi uh om lai-a, mi khua ka om lai un zin le leng do nuam mahmah, Pasian mite hong pai om po le, akpi khat bek ka nei uh ahi zong a ngo ngam. Zin a dado a dado hi in tun aman hong nutsiat hang ama sai ding. Topa in mo hoih hong puakin, Pasian mite a it Topa in hong puak Sian Hoih Nu tungah zong tampi takin ka lungdam. Ko innsang sungah a kiting lo, a tak lo hi mah le ung, aman Pasian mai-ah tinna takna, hih banga Pasian mai-ah hangsanna, piak ngamna te lungtang hong nei ahih manin Sian Hoih Nu tungah zong kote hong huai ding a, Pasian in a pa tangah hong dingsak sei Sian Hoih Nu tung mahmah zong lungdam ko ing ei. Topa in thupha hong piaksak sesem ta hen. Naute, Sian Hoih pate, Tuangnote zong a sep a bawlna tek uah Malaysia ah a len uh pan kipanin tuni dong tiangah hong kepsak, hong ompih Topa tungah lungdam ko ngaungau ing ei. A na hi lo, a na lo hi lo. Kei zong na zel, ka tute zong na zel, tukum bang Siambawi zong zato tung, Khaino zong nungmah novin tawmin samsi dawn. Himah le ung sina hanmual hong liamsak lo, biak Topa Pasian in ama suahpawite hong dawnsak, minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Lungdam citakin pawlpi mite tungah, Topa tungah lungdam mahmah ei. Khangluite'n tuikia dah man a nui cih bang. Ngen ding thei lo man a nui masa phot. Khai le, bang bang hi le lungdam hang. Kum bul pan kipan tuni ciang dong tonpih Topa tawh lung kan nek laitak ua amau hi ca, thungen kawm ci mai ni maw, an ne kawm, kam soi kawm. Phadawhna, lungdam pawi lang hi hang. bang ziauziau in. Hih bang ni thupite ah pawlpi min tawh zong bawl nuam kha ding. Ziauziau lo ding hi hang. Dong khin ing. Hih thu pen Kawl kumpi thu a khel hang ken khel nawn lo hing. A ki nawn lo ding. Tua hi leh tua bang ahih leh thungetna tawh mapang to bem hang maw ci-in ah. Hih bang nu tua i ngensa mah bangin, ni thupite ah, man tawh pawlpi min tawh zong bawl nuam kha ding, lungdam kum thakte pawlpi min tawh zong bawl nuam kha ding, ahi zong, pawlpi in nong lungulhna leltak cih bang dan ang ci lo in ah, kote lungulhna bang ah nong tangtungsak uh, nong ngahsakna hong lungdamna hong ko nuam ing. A diakdiakin, ko tu zingsang zong nai 8 a nasem hi a, a nuan na kipan khin e maw, upate tawh. Upate bang ciam nuih ngen siam thei lua kisa. Hong nuihsak kawmkawm in maw. Na nui nop uh leh a nuan sia un. Pa Pau cu pawl ciam muih siam mahmah e maw, maw. Awng ziazian lo. I nasep sang i nuih tam zaw. Cih bang dan hi la, a nuante tawh zong tampi tak lungdamna hong ko nuam ing ei. Tua bek lo in hih bang khualam bang hi leh, ka phawk bang thu om hiam cih leh, nau an tawi mu tawh, no na zang ngeu tam maw thei lo, ko khua bang ka zat uh. Hih bang dan a, masa u le nau sungah, tano nei nau ngeu, no nei khat ko om ciang a, nau an tawi ci-in ah, sa tawi nih, tawi thum kim bang kipuak in ah, antang hai 20 ci bang dawn tawh, nau no neite kipuak in, tua pen melse unau sanggam teng kaikhawm in ah, nau nih lungdampihna an nekpih in ah, lungdampihna an kong um khawm in tua ka phawk bat thu in ah hih, tua bang dan a nau an tawi kipia an i nek khop ciang pen, hih Jesu suah lungdam pawi sungah nau an tawi pian ka kingaihsun a, ei teng pen Pasian hanga unau sanggam banga kikhawl an kong um khawm, hong um khawmsak cih ka ngaihsut pen Pasian hoihna ka phawk hi. Pasian hang hi lo hi leh ei teng pen lungdam kipak taka an kong i um khopna om lo maw taw. Tuni a Jesu suahna hanga lungdam pawi an kong um khop, an kong luiseihna thu, hun ka ngah hang zong lungdam ing cih. Lungdamna hong ko nuam ing ei. Om lai ka ia. Halleluiah. Kei a ute nong gen khin a, kei bang tetti pang nuam e maw. Hih ka tetti pan nop pen, kei pen tetti pan hong tua za pial lawp valval khol lo e. Tua pana kam tuam cih hong maw. Ka hihseihna, ka ngahna tua tetti kha sungah, i hamphatna tettite ken pangkhia ngei lo e, kem cip cih hong lungdamna thu a lianpi cihte hong ngahkhia ngei lo kei e, ngah napi ngenkhia ngei lo e ken, tuate ken hong ngen ning in mate. Tiang hi, Jesu ei a dingah hong pai cih hong. I mawhna a na thu hong sepsak cihte hong e, damdam a hong telto saksak e. Tua ciang i lungdamna hong lian in ah, pasal i hi hanga tua itna Jesu in i khitui hong luangsak sei e khat veivei maw. Tuate hong kei Pasian thu cih hong, tetti pang zangzang lo kei cianga, tua teng mate, hi, hong gen ning ciang, tua 2015 bang pen, Lai Siangtho khat tawm gen vet ning in mah. Lai Siangtho tawm hong kipia in, tua Lai Siangtho pen Nuntak Thuhilhna a lian 6 a neu 6 hi in ah, nuntakna nopsakna ngah lo mipa kum 2000 a hing zong a tawpna a sisa suakna hong ek ma tawh tunna kibang veve ding ci. Tua tawh ka lungsim bang a kei la Pasian na ding a bang cia mission na hong sem nuam ci, sum le pai hong tawh kigit. A yang tua dan a paito tua pan a i tua dan hong kiti ciang a kum hi ta pha in a naungek suaksa tawh i tunna kibang ding, thaman kibang ding cih pen ngaihsunsun hi, hi seisa vet lo e. Kum hi zah pi nungta in a thaman ngah lo pi a nau, a sisa naungek tunna, i tunna hun kibang ding cih pen, thaman ngah ding cih pen hi theisa ngiat lo. Tua pan a ka lungsim khat kiong in Pasian na ka sepsei sun ci, na ka sepsei ciang a mission sepna ci kha khat 50 ta kipan to mate. Tua pan a Pasian na sem toto ci ni, kei khop tak ciang a. Tua pan a mission na tua cia kei khop tak ciang sem toto ciang tuni dong Topa nong zawp in tua i sepnate hong ah bang ka lungdam lua maw, hih Topa in hi ta i sepsaknate hong ah la na khat ciang a lungdam lua, ei nuntakna hih bang a semsei cih hong ciang tua khit a ban ah Lai Siangtho sungah Pasian i hong lawng pha deuhna pen Late 103 tang 8na, Topa dikin hehpihna tawh kidim a, heh hakin a lian mahmah itna kip tawh kidim hi ci. Ciang a nuai ah 12na, i mawhna hanga gimnate pen Topa in gamlapi a nilkhiatsak hi cih hong e. Tuate hong tawh kei Topa nuntakna kei lam puah toto mate. Tua tawh Topa itna kei hong ngah to saksak in lungdamna, tua Jesu hong suah lungdamna pen tua mate lungdam taka i dawn theih nadinga, ei mai mawhna, ei mai khialhna mate lungdamna, lau khian khuan cih hong khat khak leh i nuntaknate sungah lau khian khuan hong i om khak leh mate, Jesu hong paina pen ei teng pen a lau khian khuan ding hi lo mate, kisuanna kikhititnate a nei ding hi lo a, suakta ngiat ding mate, lungdam ngiat ding, a kihong ngiat dinga Pasian hong pai, Jesu hong pai cianga hih lai-a a om mimal khat kim mate, kei kuan bang hong ci inteh cih hi dan zaw hi lo in ah, kei pen lau ing cih dan hi zaw lo mate, i Jesu pen Pasian innkuan sung mi hong suaksak ci lai ahi. Bang a, Efesa lian 2 a neu 19nate sungah bang, ei pen Jesu hanga Pasian innkuan sung, Pasian innkuan sung mi hi leh mate, suakta taka i om ding, i heksuk i hektohna tatkhiatte lo banga mate, Jesu hong painate a thusim lo banga kisuang khiankhuan, kilau khiankhuan cihte om lo ina mate, suakta taka i om ding mate, mimal khat kim sungah Jesu suah lungdamna thupha hong tung ngiat ta hen, lungdam hi. Lungdam ei. Amah zong tangval lai hi ei, nungakte. Ko zong mo deih ta, mai kum sungah mo pawi bawl theih nadingin ah na kiho thei le uh cin ut ung ei. Mah mun dang pan sangin a ZCA pawlpi hong mah pan deih hang ei. Topa sung pa, Topa min i phatpihpihte khawng mah deih hang ei. Amah, aman zong hong gen in ah Pasian it cih takah a it hi ei. Lai Siangtho sim thunget cih khawng, tua ciangin a zong kiniamkhiat. Kei bang mo cin khatvei mahmah zong sam ngei lo, u cin mah ang sam in ah, midang bawl ngiat lo maw, tua bang pasal na neih ding uh pen hong deihsak ing ei. Tuni maw, hih munah, dena, ko inntek lam pan cing ni na, a ni khekte, a ni ngaihte, innkuan zong, ko zong Malaysia ka om khop uh hang kimtaka biakpiakna piakhawm cih khawng ka ngah ding uh haksa mahmah hi manin ah, amau zong vekin omna mu pan a hong din henla a ngangai zongin a mate hong etsak vo. Amau zong om omna uh ah Topan thupha hong piaksak maw. Thupha tampi tak sangin ah Topa hehpihna maw, a ngah khate innkuan hi ung ei. Tua ciang hiah, Pa Thawnpite, Nu Nem Khekte zong hong kihel un ci-in ah, sam in ah thumang takin hong kihel ahih manun amau zong ding hen o. Khutbetna pia ni ei. Ina lungdam mahmah ung ei. Tuni, dena a mai-ah, ka mai-ah, ka nu ahi zongin ah, tuang lo ahi zongin ah, ka lawmpa in ahi zong tampi tak hong gen khin, lungdam mahmah ung. Pasian hehpihna le Pasian itna pen kei le ka innkuan sungah Topa in hong kicingsak in, Topa hehpihna pen sim zawh loh in ah Topa in hong ngahsak ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna ko ngiat ing. Nidang in ah ka neu lai, kei neu mahmah lai deuh in ah, ka pa maw, keima pa in ah lungdam bawl la ka inn vua maw, ei lam a bel inn tek a kila in ah pawi kibawl khengkhang ci maw, ci ni maw, i an hawng zong biakinn a kine lo, ei inn tek a kine in. Tua lai-a pen kei naupang mahmah lai in ah a thei mialmial bek e, mi ka inn uh an ne a hong pai ngeingai cih bek thei. In ah, a hiang tua ka manhilh theih lohna a hang pen ka u in khel lua e, mut puak mut in ah tua deihtak a hih na pei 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 in ah a cip mahmah ciangah ka bil a deihtak a hong hihsak e. Tua pen tuni dong ciang bang hilh thei lo e maw. In tua pen ka pa in ah a hih theihna ka hih na pei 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 in ah a cip mahmah ciangah a maw bang hilh thei lo. In ah kei neu lai mahmah a thu hi in ah tua khit tak ciangin ah, hih ka lawmpate lam panin ah zong ken kei om nai lo, kei ciang ken thei lo. Ahi hang amau zong lungdam bawl na kham khin maw. In ah Pasian in ah tuni in ah hih mun ah om nawn lo, ka pa uh zong ka phawk mahmah uh a, amah om le ngen ding tampi tak nei dingin a lung zong dam mahmah dingin ka ummawh hi. Tua ahih manin ah Pasian in amah om nawn loh tak ciangin ah pa dinmun ah Topa mah in tavuan hong lah in ka nuntaknate uh hong niam kiatsak zo lo in ah hong sangkahsak tektek in ah Topa hehpihna in ah hong tuam den ahih manin ah lungdamna thu zong Topa tungah le a mi siangthote tungah pulak nuam ing. I nuntakna sungah tuni in ah i dawn Jesu bekin i nuntakna sungah i nuntakna hong lumlet thei in, i khanggui hoih lo khempeuh tua Jesu bekin hong sattatsak in ah Pasian hehpihna bekin i nuntaknate nidang in ah lungdam bawl i bawl ding tak ciangin ah second hand puanpi, second hand puanpi cih dan a inn lam hawla hawng kisa hi ven maw. Second hand puan khat i neih ding khat na leng pen haksa mahmah, tua pen kum khat sung tawntung kingak in ah i ute khualzin khat le nih hong ciah tak ciangin ah tua second hand puan hong puak in ah tua ni in ah lungdam bawl kidawn in ah tua bangin i nuntaknate om ahi a. Ahi zongin tua Jesu tawh i nuntaknate i lam tohtoh tak ciangin Pasian in mi ngam mi lei ah i silh ngei lo, i ten ngei lo, i nek ngei lo an le tui teng ni sak in a hoih penpen tawh i nuntaknate hong zem in i kha bek hong um lo in ah i taksa zong Topa in hong um ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna ko ngiat ing. Pasian in hong angvan cihtakin hong angvan ahih manin ah ka lung uh dam ngiat. Tua ciangin ah den in ah nute sung panin hong suak masa a cih dan mah in ah hih lungdam bawl lak ding pen ka lungsim ah la kei leng a si zo zah ding in ah ka lungsim sungah bang a mei bang a hong kuang maw. Tua ang kuan theihna a hang pen tukum i thubulphuh pen an lak kum maw. Tua an lak kum in ka lungsim pen deihtak ang long, bang a hong lok e maw, hong lok in ah hih an lak pawi sungah tua pen i January kha, tukum January kha in ah hih tengah kha thak thunget laitak a Topa kiang pan a hong pai maw thu ahih manin ah aman hong hopihna aw pen i bil panin ah, i bil lian pan tua pan hopih cih hi lo, ka lungsim sungah tua dan tua dan cih tampi tak Topa in hong phawksak maw, hong lak in ah aw ai ve ci-in ah tua le kei zong thungetna zong pulak pak ko, lungdam bawl tukum ko la ding kuaman tuh thei lo ding ci e maw. In ah tua hun laitakin ah zong den ah ka lawmpa kia i amang dawnna dan mah a ziauziau nang in ah na gel ciang tua dan ziauziau ci zel in ah. Ahi zongin ah tua khempeuh pen Topa mah in ah hong thukimpih in ah hong zawhtohpih in ah tuni in a taktak in ah Topa in ah hong ngahsak, hong musak ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna ko ing. Hih an lak pawi sungah Topa in a lak ding tampi tak, thu tampi tak Topa in hong pia in tuate zong Topa in khat khit khat hong ngahsak in ah ka pianna ka pa pen amah zong piangthak khinsa hi in ah, ahi zongin amah pen nungtolh kik in ah, leitung nopsakna sungah nuamsa lua. Ko tawh kiho le ung a maizum lang hopih ngam lo, ahi hang a lang hopih nuam veve cih dan ahi zongin ah hopih le hang ka bil gong lua cih dan tawh aman hong koih ziauziau in ah, ahi zongin ah lungsim takpi tawh hih tengah zong thunget hun ciang ka pulakna mun zong um, ko Emau home cell te lakah zong pulak zel in ah, Topa ka pa pen a nuntakna a sih ma limlim in ah na kiang hong tung lo ding cih pen ken hi theisak keng Topa. Leitungah ka pianna ka pa tawh kei vantungah om lo ding cih pen hi thei lo hi, phal lo, ut lo hing Topa, a nuntakna hong khelsak in. Kha Siangtho aw nang hong sam ngiat ing, khel zawh loh mah le nang a dingin hi zo kei, piang zo lo cih bang om lo ahih manin ah Topa hong hehpih in ci-in ah Topa mah buan in ah Topa in a khitui malte Topa mah in hong a ngah hong musak in ah tuni in ah an lak pawi sungah tua ka pa zong lungdamna tawh Topa in tuni in ah lungdam bawl thei. Nidang in ah lungdam bawl om tak ciangin ka pa bangci om tam maw, zu khawng mah tawh buaibuai tam maw ci-in ah ka ngaihsut hun tampi tak om hi. Genkhia ngam ngei lo in ah, ahi zongin ah Topa cih bek mah, Topa bek mah buan toto hi in ah, tukum tak ciangin tuni mahmah in ah ka pa zong tua a buaibuai zu le sa tawh buai nawn lo in Topa phat in, Topa itna sungah Topa in hong khaksak kik ta ahih manin ah, tua Jesu tungah ka lungdam mahmah hi. Hi thei hi leh keima ngaihsut ah hi leh tuni in ah lungdam bawl pen ka lungdam cihtakin ah lungdam hi in ah, aw en ah tawntung mun i tun theih nadingin ah tuni in hong suak Jesu pen bangzah takin manpha hiam? Ei mihingte in i lungdam, i suah ni in ah a nuam theithei in ah om in ah, a lim penpente ne in ah, lungdam bawl party-te bawl in ah, i lawm i gualte tawh nuamsa hi hang. Jesu hong suah lungdam bawl pen bangzah takin manpha zaw in ah, bawl tak in ah, bangzah takin ah muakhuai hiam cih pen tuni in ah a thakin ah Topa in tu zingsang mahmah in ah hong phawksak semsem hi. Tua ahih manin ah keimah lunggulhna bangin ah birthday cake khawng deih taka bawl nuam lai e maw. In ah, ahi hangin ah, hong a kilawm kei khak le cih tawh, ka ngaihsutna khat khel zaw in ah maw. In ah tuni in ah tua hong suak Jesu hangin ah ka khanggui uh kilumlet in Topa in ah thupha tampi tak hong pia in ah, tua Topa hehpihna pen kicing mahmah hi cih pen tuni in ah hong pulak nuam ing. Tuni in ah zong mate kote in ah neih val lam val neihsa kicing hi cih bang hi lo in ah, Topa tungah ka lung uh dam lua, ka lungdam dan uh Malaysia uh a kum 14 val bang om ta. Pasian hehpihna, Topa hong ompihna, Topa khutma bekbek tawh hih tan ciang tung ka hihna uh, ka lungdam kohna uh zong ahih manin ah, hong pai khempeuh, biakinn kingak lua, dim, lem kei an, mun awng lo cih dan in ah hi lo in ah mate, den ciangin ah, kuamah an ne lo in ah hong ciahsan kei un la. Kei un zong itna tak tawh ka hih theih zahzah un ah kong piakkhiat uh ahih manin ah, a lim penpen kong piak uh ahih manin ah, no zong a lim penpen un hong neksak un la, kuamah an ne lo in ah hong ciahsan kei un cih zong Jesu min tawh hong thum nuam ing. Tua ciangin ah tuni tan ciang i siate hangin ah zong lungdam ung maw. Topa in ah hong tonpih in i siate in zong Pasian thu le Pasian itna tawh hong pantah in ah hong thuhilh in ah tua in picinna tampi tak hong pia ahih manin ah zong lungdamna hong ko lailai ing ei. Tua khit ciangin ah khat lai ah, tukal sung pen lungdam bawl la ding ci-in ah kinging kei, thungetna tawh zong hih bang i hun i om tak ciangin ah buaina tuamtuam om thei tak ciangin ah ci-in ah i thungen hi a, Nu Niang Tawngte ahi zongin ah, Nu Niangte, Nu Niang Zion-te ahi zongin ah thungetna mah tawh hong panpih toto in ah Sunday school camp kahte hong tun tak ciangin ah khaino pen i hong tun ni a zan ciangah a cihnat cih tak hang na in si hehnep tutpihna ka inn uah kizang in ah Monday ni tua siate zong om in ah hang i amah lupna khan sungah mai ciangah tua kei la tua ni zato pai ka hih ciangah hoihtaka kidon man lo in, mai-ah lengla om teng tua kuaman la hoihtaka kidon man lo in, inn ka tun luh ciangah, inn ka tun ciangah a ci nak sat lua, sat cih taka sa in tua ciangah i tua ci mah a koih toto lai in ah tua ciang nai 8 le cih khawng ciangah a khan sungah, a lupna sungah, lupna pai in ah ken le a khut sungah sisan mal om nawn lo, a khe khawngah tua dan a om nawn vet lo. Amah la ho le phopih leng la hopih zawh lo, phong leng la tuam lo cih khawng ngen ziau in bang kisam na hiam, bang ci na hiam cih leng la hong dawng vet lo. Tua ciangah lungkham lua cih nading thei lo thu mah ngen to in ah, Jesu sisan tawh siansuah ngiat in ah thupha pia in tua khit tak ciangin ah sikhan pai to in ah tua tungtawn in ah thungetna tawh Topa in ah, zatui zahate zong Topa in thupha hong piaksak in Topa in damna hong pia kik ahih manin ah tua damna hong pia kik i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua sung tawntung ka nu zong lupna tung ngak tuni ciang ngah an kam khat zong ne nai lo. Ahi zongin Topa tungah i lungdam koh ding tampi tak om ahih ciangin ah hih bang lungdam bawl i lak ding pen thu baih hi lo ahih manin ci-in amah zong thasan tantan in ah hong kisilkhia in ah hong kalsuan tantan ahih manin ah, tuni in amah ading zong dam siangthona a ngah ni Topa in hong hisak ing a, lupmun tung ngak kik nawn lo in ah Topa in thakhauhnate hong piaksak ngiat ding ci-in ah upna tawh pulak ngiat ing ei. Tuni in ah i ngenkhiatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen aw, lungdam ung ei. Lungdam a ngei leh a tate innkuan Topa in ah mi tampite a huh a panpih zo ngiat ding, thupha bawl zo ding, Topa tungah lungdam kohna biakpiakna lui zo den ding thupha hong piaksak ta hen. I hunte a banah pai ni in ah, dengai gen mah bangin ah Pananjaya panin ah nupi mel hoih teng hong pai un la, amau khut le khe lamna tawh Topa min phatna hong nei ding a, tua khit ciangin ah Pa Sang Note pa ta, hihte gel a khutbetna tawh a ni in ah muak khawm dih ni ei guai. hangin a ngai mahmah la za hi, van mi siangthote. Van a sang bel na Pasian minthang hen la, leitung a kei mite tungah nopna om ta hen ci. Mi zata a dingin nakpi nuamna thu note kong zasak ding hi. Tuni in David khua Topa Khrist ahi hong tanpa in note a dingin a suak zo hi. Vantung mite le vantung galkapte in thakhatin hong kikhawmin a ngai mahmah la za hi, van mi siangthote. Van a sang bel na Pasian minthang hen la, leitung a kei mite tungah nopna om ta hen ci. Vantung mite le vantung galkapte in thakhatin hong kikhawmin a ngai mahmah la za hi, van mi siangthote. Van a sang bel na Pasian minthang hen la, leitung a kei mite tungah nopna om ta hen ci. Halleluiah. Lungdam ei maw, Happy Christmas. Topa in a kum khat sung tawntung gualzawhpih mate. Christmas te cidam takin innkuan kimin a gamla om u le nau sanggamte hi ta leh, a kuamah ciat hi ta leh, cidamna hong pia, bangmah thusia lasia om lo mate. Pawlpi sungah zong maw, bangmah thusia lasia om lo a, hih dan a hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Pa Sangnote pa ta Topa min a phat khawm ziahziah zo semsem din Topan thupha hong piaksak hen aw. Joel bang bel tha ngah lua kai ve, a pa sak kal a, ama sak loh kal a, pa in tiuhteuh khut beng kai mate. I tuai lo mahmah hi ven. Topa in ah hong khangcingsak in ah ama deihna bangin khangliansak hen la, ama dingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Nupite zong siam lo mahmah uh ci ei, diamdiam mai, hun tampi na piak uh hi ding mate, tengah minute tawmvei bek ahih hangin amau a kal banga a nauteng uh tawh, pasalte tawh a buai dih hi lai in ah, a nuannopna teng tawh bang teng tawh hi in ah etlawm takin ah hih munah Topa min phatin nunglam diamdiam uh, nakpi takin ah lungdam hang. I mittha hong dimsak na hi uh a maw, mittha vitamin hong pia in ah, hih zah in a lam siam ding zong sa mahmah kha ngei. Nipi simin a lam leu cin hi mai lo ding maw le. Khat ta na sin leu cin mate, a cell group khawngin kilaih in ah kal simin a lamlam mai le hang zong a muhnop mahmah ding hi in ah nuam hang ei. Khai le lungdam hang in ah tu in ah, khan lamah pai nuam ahih manin ah siapa in ah hun hong la hen la, cilzat het lo in ah ama deih tantan a tom nop le la tom, a sau nop le la sau, suakta taka hong zangin cia dinga zong ka na gen hi in ah. Ei bel sun an ne khin hang mate guai. Ei mawk ahih cianga hong man baih lo le lai gil kial nai lo deuh ding hi in ah. Siapa in ah suakta takin ah hun hong lak nadingin eite laizangah nang sem Kha Siangtho a thakin ah muakin i siapa a hun pian a khutbetna tawh muak khawm ding hi hang. Amen. Hele, ute naute, tuni lungdam bawl ni, lungdam bawl hun in ah lungdam nading a nei het lo mi tampi tak zong om kha ding a, lungdamna thu a ngah het lo, lungdamna limlim ding maban masuan a mu zo lo mi tampi tak zong om kha ding a, himah ta se leh tuni in ah nang le kei hong suak Jesu naungek hangin ah lungdam takin ah hong ompih, tua lungdamna hong ngahsak Kha Siangtho in ah minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khai leh lungdam hi. Leitungah ka pianzawh tun kum 41 ka cin kum hi in ah, a tamzaw in ah ka tenna, ka omna khua le pawlpi ah kum sim kum sim in ah hih Jesu suah lungdam bawl pawi ka mang a, ahi zongin ah tukum in ah a tuam vilvel in ah mundang gamdangah ka zat ngei nai lohna mun Malaysia leitang tungah Pasian in hih bang hun nuam hun pha Jesu suah lungdam bawl pawite hong zangsak ahih manin ah i biak Topa min ka phat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah tuni in zong hih hun pen i pawlpi kem siapa, Siapi Ta Lian Bawi hun ding hi in ah, bangbang hi ta leh sia aw, nang nong om tawh kituak thei ahih manin kei hun ding nang hong zang in ci in ah, ama itna, nekngaihna le deihsakna tawh kei hong ding thei ka hih manin ka lungdam mahmah hi. Tuni hong paikhawm mimal kim tung le a diakin ah pawlpi siate, makaite a kipanin ah a neu pen pan a lian pen dong i tung ahi zongin, tuni Jesu suah lungdam bawl pawi i muak ziahziah theih nadingin ah, nau min a phuak Nu Awi te innkuan tung ahi zongin ah ka lungdamna lian mahmah hi. Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. In ah tuni pen nau min phuak hi hang ei guai. Halleluiah. A min bel a kiphuaksa hi in, ahi hang a nau min phuak hi in ah, tua nau min phuahna tawh kisai tavuan a la pen Nu Awi te innkuan hi mawk ahi ve. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ko khua lam bangah pen a nau min tangte, nau min phuah takteh a beisa in a tamzaw a kisi hi in. Tua tak ciangin Jesu nau min a phuak kha cihte pen mi mawkmawk hi lo, mi hamphate hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo inah Lai Siangtho sungah ka mite a neu pen khat nangawn keima min tawh tuivot hai khat a suahte in pel lo thaman sang ding hi, ci-inah Pasian kammal in pulak ahih manin, tuninah ZCA pawlpi mimal 900 valte hong suak Jesu naungek min tawh ankuang lui-in a pia a bak innkuan bangkuate pen mi hamphate hi mawk hi guai. Halleluiah. Topa na tate innkuan, nu Awite innkuan a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam mahmah hi. Inah tuninah kei zong kong kihel khak lungdam ing. Inah hih bang hun nuam hun pha note mai-ah Topa hoihna pulak thei ding ka hih maninah ka lungkim mahmah hi cih tua hong pulak phapha nuam ing. Khai le tu suninah thudang ladang khempeuh i pai ma-inah Topa min phatna khat nei nuam ing ei guai. Halleluiah. Inah Malaysia tutung kong zit kha khat sung sitset hinah, khatvei zong Topa min phatna nei kha nai lo ka hih maninah tuni pen kei a dinginah zong ka final ni khat hong suak ahih takteh, hong valkai phial le zong hong na maisak unla, Topa min phatna khat hong nei nuam ing. Bang hang hiam cihleh Jesu pen bawngkuang sungah hong suakin cihte pawl, ahih kei leh leitung mi khempeuh a dinginah hong kipiakhia in cihte pawl zong zaza khin, zong mumu khin, zong theithei khin hi hang. Ahi zonginah tuninah a thakinah i mimal in i ngaihsut dinginah ka lunggulh in bang hiam cihleh Pasian in a tapa kei a dingin hong sawl cih pen tua deihtak lungngai lehang i lungdamna hong lian mahmah ding hi ci-in hong pulak nuam ing ei guai. Halleluiah. Pasian inah a tapa Jesu Malaysia om ZCA pawlpite dinginah hong sawl ci-inah na tuat inla, Pasian in a tapa Jesu nang le na innkuan a dingin hong sawl, na mimal mahmah dingin nang a ngiat dinginah hong sawl ci-inah khatvei hong lungngaite ta lecin tua tungtawninah Topa vangliatna mu ngiat ding hi ci ei guai. En bel leitung bup uapa thu i ngen takteh kitel zo lo e maw? Ahi zonginah a leitung bup bel uap mah, ahi zong tuate koihkhia phot inah kei a ding ngiat inah tuninah Jesu hong suak hi ci-inah upna tawh khatvei na ngaihsun lecin Topa vangliatna na nuntakna sungah hong tung ding hi. Tua dinginah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Hehpihna tawh music-te nong kahto thei uh dia. Lep le sak thuah ngeingai dih ni guai. La hong sakpih nuam khawng na maw hi guai. Ya, Sia David te pawl, Sia Thangta te pawl hong paito dih ve vua le guai, i sakhawm ngeingai ke maw. Sia Lian Bawi zong maw. Hong pai vo, hong pai vo, Topa min phat khawm ni guai. Sia David, Sia Thangta. Nungta ahih man cih maw. Country pop pian khat in hong tum kheukheu dih vo le guai. Am pasiu ngei le. Vekpi in sakhawm ziahziah ni maw guai. Ko teng pen a maih tawi bek hi na a sa ding i vekpi a maw. A thangahte zong din theih lel e guai. Halleluiah. Amen. Zi khiang tum vo, un sak lel ni. Tangval lai bang ken la eu khong zo khong ken. lau bek kei. Mailam hunte ah na khut sung om ci thei hi. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. Naungekte zong aman hong kepsak bangzah takin lungdam huai hiam? Tua sangin zong lungdam huai zaw lai, nungta ahih man launa om lo ci thu mahmah. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak kei, zong lau bek kei. Mailam hunte amah khut sung om ci thei hi. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. Okay, music. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Ni khat ni ciang sihna gungal ah haksa pi-in ka kai ding hi. Tua hun ciangin sihna zo zo in amah kumpi ahi lam ka mu thei ding hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak kei, zong lau bek kei. Mailam hunte amah khut sung om ci thei hi. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. I biakpiakna nungta ahih man. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak kei, zong lau bek kei. Mailam hunte a khut sung om ci thei hi. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. Khatvei lai, amah nungta ahih man. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Sarabababa. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. I biak Pasian nungta hi. Amah nungta hi. Bang laupih ding na hiam? Bang lunghimawhpih ding na hiam? Mailam na nuntakna khempeuh ama khut sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, leitungah biakna tampi tak om a, Pasian nei tek uh a, a Pasiante uh suak in ah nungta in si a, a hing kik khat zong om loin. Ahi zongin ah tuni nang le kei in i biak Jesu ahih leh suak in nungta in si a, ahi zongin ni thum a phak khit tak ciangin hankhuk sung panin ah thokik hi. A nungta Pasian a biate i hi hi. Halleluiah. Tua Jesu naungek in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. La hong sakpih siate mahmah zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih bang la siam sia i neih manin ah pawlpi hampha hang. Kei bang amau tawh la ka sak khop ciang ka aw hoih kei pong mawk e maw. Lungdam ei siate. Hale guai, Lai Siangtho sungah i lut ma deuh inah ka lungsim sungah ka phawk thu khat inah bang om hiam cih leh, Jerusalem khua tukongkhak a kici ngei-a om Bethsaida bual. Tua Bethsaida bual kimah khawlbuk nga omin, tua khawlbuk ngate sungah a om cina luna, khutzaw khezaw, pumlang khatzaw, damlo tampi takte sung paninah kum 38 sung sitset dam ding lunggulhin, dam ding ngakin a om mipa i nuntakna pen ka lungsim sungah tuni inah hong lut thak mawk hi guai. Bang hangin hong lut thak hiam cih leh, tua Bethsaida bual kima a om khawlbukte i sunga cina luna tampi takte a om zihziahna sung paninah kuaten damna ngah a, kuaten ah suahtakna ngah hiam cih thu tuni zingsang inah, tuni nitak lam inah a pulak nuam i hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua Bethsaida bual kimkotah khawlbukte sungah cina luna tampi takte dam ding ngakin khawl zihziah, giak zihziah uh a, kum 38 bang a pha cinapa zong tua sungah om ahih manin, tua buk pen kum 38 val a om khin ahihna thu zong Lai Siangtho inah hong phawksak hi. Ahi zonginah tua buk in damna pia ci loin, vantungmi in Bethsaida bual a hunhunin lokinah tua bual a kilawh takteh a kipap masa penpenin damna ngah hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, tua Bethsaida bual kima khawlbukte banginah leitung mite inah A paninah Z kikal dong i phuah min tawh pawlpi khawng pen tawh a dam sawm mi tampi tak ki-om mawk hi guai. Pawlpi khawng tawh vantung gam a tun sawm mi tampi tak ki-om mawk hi guai. Ei thu-um mite sungah hih pawl lam leng vantung gam tung ding, hih pawl lam leng ka nuntakna dam ning, suakta ning a ci pawlpi tampi tak om hi. Ahi zonginah tua khawlbukte in damna pia lo hi guai. Jesu tawh kimute le bual a kilawh ciang kipapte pen damna ngah hi guai. A telsiam dingin ah Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah Topa min phatna sungah guai, i kipapna, i lutna in ah bual kilawh laitaka a kipapte in damna a ngah bangin ah damna a ngahte i hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Ngaihsunsun leng maw guai. Tua cinapa in ah kum 38 sitset bual kilawh ding ngakin ah khawlbuk sungah a om hangin ah damna ngah lo hi. Nang zong na pawlpi talsuan khawng tawh, ahih kei leh na pawlpi min khawng tawh bangzah vei hih lungdam bawl Christmas na dawn hiam? Damna ngah kei ni teh. Na sungah Jesu a ding mun na piak matengin ah damna ngah lo ding hi teh. Kei tun kum 40 pha ta hi. Ahi zongin ah a beisa hun tampi sung hih lungdam bawl khua hun hong tun tak ciangin lawm le gual tawh nopsakna peuh in zangin leitung nate, leitung zu le sa a tuamtuamte khawng tawh lungdam bawl hong tun ding ngak lahin, ahih kei a leh nik thak puan thak peuh khawng tawh lungdam bawl ciang nik thak puan thak silh ding cih khawng peuh tawh lungdam bawl tun ding ngak lahin ka om hun kum tampi tak om a, ahi zongin ah ka nuntakna sungah tua bang hun ka zat sung teng damna taktak om thei lo a. Ahi zongin ah Jesu tawh kimu in ah Jesu a ding mun pia in ah lungdam bawl ka dawn takteh a lamdang takin ka nuntakna hong kikhel mawk hi guai. Halleluiah! Halleluiah! Bethsaida bual ngei a kum 38 sung dam ding ngak a om cina pa a kum tawh dam ding hileh nak dam mahmah ding a, ahi hangin ah kum 38 sung bual ngei ah a ngak hangin bual kilawhna munah kipap kha loin amah a damsak ding Jesu tawh kimu kha lo ahih manin ah kum 38 a om hangin dam kha lo a, ahi zongin ah kum 38 a cin ni, a cin hun lianin ah tua damna a pia Jesu tawh hong kimuh khak takteh thakhat thu in ah a lupna phekpua in ah damna hong ngah mawk hi. Halleluiah. Tua damna tuni-in ah ZCA pawlpi sungah thakin Topa'n tungsak ta hen. Tua suahtakna tuni hong pai mimal kim tungah thakin Topa'n hong tungsak ta hen. Tua lungdamna, tua tawldamna tuni hong pai mimal kim tungah thakin Topa'n hong tungsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua khawlbuk a ngakna pen zong thupi mah napi-in, ahi hangin ah tua khawlbuk a ngakna ciang tawh damna na ngah kei ding a, tua damna a pia Jesu naungek tawh na kimuhna zahzah damna a ngah ding na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sungah lut ding hi hang. Lai Siangtho mun nih kong sim ding a, a masa in ah Luka a lian 1 a neu 30na le 31na. Tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lamdangsa in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Halleluiah. Nang gai-in tapa khat na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi. I simkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mary aw, nang pen Pasian maipha ngah nu na hi hi. Pasian lungtang a tuak na hi hi. Halleluiah. Tuni-in ah bang hangin ah Mary in Pasian maipha ngah thei hiam cih leh, Jesu suah nading mun aman pia kha ahih manin Pasian maipha ngah nu ci-in ah Lai Siangtho in ciamteh mawk hi. Ute naute, nang le kei e leh, tuni-in ah hong suak Jesu a dingin ah mun na piakna zahzah Pasian maipha a ngah ding nu, a ngah ding pa na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mary bangin ah Pasian maipha ngah nu, Pasian maipha ngah pa ci-in ah hong kiciapteh theih nadingin, tuni-a hong suak Jesu a dingin ah mun na piak kul ahi hi. Jesu in a suah nading mun teel lo hi. Hotel nuam nono, hotel hoih nono zong mun tampi tak om a, mihaute tanu, kumpite tanute gil zong tampi tak om a, ahi zongin ah ama a dinga za a za khentatin a kipiakhia Mary gil sung panin ah Jesu suakkhia mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nu le pate, tuni-a hong suak Jesu in ah na pilna hong en kei ve aw. Na siamna hong en kei, na hatna hong en kei, na hih theihna hong en kei. Ama a dingin ah na kiphalna hong deih zaw hi ei guai. Halleluiah. Tua ahih manin ah Mary in Pasian maipha a ngah theih nadingin a pumpi za a za Jesu a dingin ah mun pia kha ahih manin ah Pasian maipha a ngah ahi hi. Tua ahih manin ah nang le kei zong tuni-in ah Jesu a dingin ah mun a pia siam dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Na lungtang sungah Jesu a dingin mun pia in. Na innkuan sungah Jesu a dingin mun pia in. Na nupa kalah Jesu a dingin mun pia in. Na sabuai tungah Jesu a ding mun pia in. Na biakinn sungah Jesu a ding mun pia in. Tua hi peuhpeuh leh Pasian maipha hong luang ding a. Halleluiah. innkuan sungah, i nupa kalah, i pawlpi sungah Pasian kiang pana hong pai thuphate a banbanin ah a sang dingte i hi hi. Halleluiah. A nihna ah Lai Siangtho Matthai a lian 2 a neu 10na le 11na. Tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek Jesu a muh, naungek Jesu le a nu Mary a muh uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a van puakte uh suahkhia uh a, kham, saledi paknamtui le mira paknamtuite letsongin a pia uh hi. I simkhiat kammal i tanciat adingin Topan thupha piaksak ta hen. Ute naute, tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, mipilte in a Jesu mu nai ta kei leh, tua Jesu suah nadinga lam a lak aksipi a muh uh tak ciangin a lungdamna uh kigen zo lo hi ci mawk kei guai. Halleluiah! Halleluiah! Jesu mu nai lo, Jesu omna tung nai lo, bawngbuk tung nai lo hi napi-in, tua Jesu om nading mun a lak, mun a hilh aksipi a muh takteh a lungdamna uh kigen zo lo cih hi mawk e. Halleluiah! Ute naute, tuni-in ah Pasian thu tawh hong makaih, Pasian lam hong lak i siate, i makaite khawng i muhteh i lungdam ding a thupi hi ei guai. Halleluiah! Pasian thu tawh hong makaih, Pasian tawh i kimuh theih nadinga lam hong lak khat peuhpeuh pen i muh takteh a kigen zo lo a i lungdamna i lah ding thupi hi ei. Halleluiah! Ei pen maw guai, khat veivei i siate khawng kimaitai zo lo thei hi. I siate khawng i muh takteh kilungdam zo lo thei hi. Ahi zongin ah mipilte in tua Jesu tawh a kimusak, ahi zongin ah mipil aksipi a muhteh a lungdamna uh kigen zo lo ci mawk ahi ve. Halleluiah! Tuni-in ah Jesu tawh na kimuh nadinga lam hong lak Pasian nasemte ahi zongin, makai vaihawmte ahi zongin, ahih kei leh tua Jesu tawh na kimuh nadinga lam hong hilh khat peuhpeuh na muh khak ciangin ah a lungdam thei dingin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna ah, A nihna, ute naute, tua naungek inn sungah lut in ah tua naungek a biak khit uh ciangin ci. Ei thu um mite maw, Pasian biakna ciang bek tawh a khawl ding hi loin, tua naungek a biak khit uh ciangin a puak uh vante suahkhia in. Halleluiah. Tua Jesu tawh i kimuh khit takteh maw guai, i neihsa, i lamsa, i sum i paite le i puaknate suahkhia in. Halleluiah. Tuate tungtawnin ah Topa minthan nadingin ah a zekkhia dingin ah Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Tuni-in ah a diakin ah tuni Jesu suah lungdamna pawi i nek i dawn ding tawh kisai-in ah vai hong hawm a Nu Awite innkuan bang, i pawlpi sungah a nei pen a lam pen zong hi masa lo kha ding hi. Neihval lamval zong hi lo kha ding hi. Sumzat nading tam thei kholkhang in ah bangbang hi taleh, tukum lungdam bawl bek la leng sumzat nading danglam lo teh a ci zong hi lo ding hi. Ahi zongin neih sunsun, muh sunsun mah Jesu a kitawh a kimu khaten a hawmkhia nuam, a piakhia nuam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mipilten zong kham le gun, mira paknamtui, saredi paknamtuite pua uh a, Jesu tawh a kimuh masiah uh bel a van sung tek uah koihin, tun in ah, sel in ah pua uh hi. Ahi zongin ah Jesu naungek tawh a kimuh khit uh takteh, tua a neihsa a lamsa uh kham le gun, saredi paknamtui, mira paknamtuite pholhkhia in letsong in ah tua Jesu pia uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu tawh a kimu taktakte nuntakna sungah cil tentan cih bang om thei lo hi e guai. Jesu tawh a kimu taktakte maw, mission nasep khawng hong ut pah ding hi e guai. Jesu tawh a kimu taktakte maw, midang a gentheite hong hehpih pah ding hi e guai. Halleluiah. Jesu tawh na kimuhna pen mipil thumte nuntakna tungtawn hong kilangkhia ding hi e guai. Halleluiah. Halleluiah. Hih lungdam bawl lak bang pen ko lam bangah kithupi ngaihsut mahmah in ah, nu le pate bangin ah bangci pulak thei hiam cih leh, nidang lai in ah i pu i pate hun lai in ah gal ai, sa ai in ah, mimza tangza ki-ai in ah, kitong in ah, ki-ai in ah, sa go in ah, zu kilup in ah, tong ci in ah, tua dan a a sem zote pen gual tungtuang kisa in ah, zong thupi kisa in ah, zong minthang vangvang hi ci ve. Ahi zongin ah tapidaw i suah khit takteh tua ton le aihte om thei nawn lo ahih manin ah, i ton i aihna pen bang hiam cih leh, Jesu hangin ah lungdam bawl khawng la-in, Jesu hangin ah kumthak khawng la-in ah, thawhkik khawng la-in ah, i pawlpi mite pen a duh zahzah uh an le tui khawng tawh i vak zihziahna pen a tong ai hiang ci kai ve uh ko. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Jesu sungah tonna aihna hi mawk hi guai. A telsiam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah Nu Awite innkuan bang pen tuni pen amau Jesu sungah a tong a ai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bang hang, nidang hun lai dan in ah gal ai, sa ai, mimza ai, tangza ai cih pen i Khristian nuntakna hi thei nawn lo ahih manin, tuni a neih val lam val het lo in ah pawlpi mi 900 val bang sameh lim penpen tawh an hong vak uh pen amau a tong a ai hi ngingei hi guai. A ki-etteh siam dingin zong Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah mipilten Jesu tawh a kimuh khit uh teh a nuntakna uh kalkhat hong suan a, bang na hong sem hiam cih leh piakkhiatna tawh mangpang uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu tawh i kimuhna pen piakkhiatna tawh ma a pang dingin ah Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. Tua khit tak ciangin maw, nu le pa sanggamte, hih Jesu suah lungdamna thu tawh kisai in ah ka ngaihsutsut, i ngaihsutsut tak ciangin ah hampha ka sak mahmah le thupi ka sak mahmah pen bang om hiam cih leh, a Jesu zong thupi mah, a Joseph le a Mary-te zong thupi mah, a mipilte zong thupi mah, tuate kawmkal ah thupi ka sak mahmah le hampha ka sak mahmah bang hiam cih leh bawng an nekna kuang. Halleluiah. Halleluiah. Bawng an nekna kuang i cih pen maw guai, suai kuang khawng kizang khol lo hi guai. Khamtung lam bangah bawng an nekna kuang ding i cih takteh khuanawl khawngah hei khat tawh pai hiauhiau in ah, singbul hawm khat peuh ahih kei leh sing a lem khat peuh kikhuat ziau in ah, kisui in ah, tua pen bawng an nekna kuang dingin ah kizang hi. A thupi khat hi leh Tedim khawng, Tonzang khawng, Kawl khawng a kilei ding ahi ve. Sum le pai tampipi bei a kilei ding ahi ve. Ahi zonga bawng i an nekna ciang ding khat pen sai khawngah lei kul lo inah, khuanawl khawngah singhawm khat peuh, singbek khat peuh sui inah, tua pen bawng an nekna kuang ding inah a kizang lel khat ahi hi. Man a nei lo tawh a kibang. Mite muhna hoihna khat zong a nei lo tawh a kibang bawng an nekna kuang hi. Ahi zongin hi tai ve. Halleluiah. Bangmah kimanna nei lo, bangmah hoihna a nei lo, bangmah tamphu a nei lo, bangmah pilna siamna a nei lo, bangmah maban masuan a nei lo khat lel tawh kibang. Bawng an nekna kuang pen a sungah Jesu hong kisial takteh bang thu hong tung hiam cihleh a tungah aksipi hong tang mawk ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh mawk ziazia ding eng guai tua. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, na nuntakna, pilna, siamna, hoihna, kicinna khat zong nei kisa kei mah niteh, ahi zonginah na lungtang sungah Jesu adingin mun hong pia photphot in. Na lu tungah aksipi hong tang dinga. Halleluiah. Na lu tungah aksipi hong tang peuhpeuh leh nang zon tawmtawm kul lo inah mipilten hong zong dinga. Mipilten na omna mun hong zuan dinga. Kham le gun, salary paknamtui, milah paknamtui, hauhna thuphate, pilna thuphaten a luluin nang lam zuanin hong kalsuanin nang hong zongta ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong hih theih nadinginah bang kisam hiam cihleh bawngkuang banginah na sungah Jesu a kisial kul hi. Na lungtang sungah Jesu a ding mun na piak a kul ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i minam sungah Pasian mizat tampi takte, Pasian laptoh mi tampi takte i nuntakna, a beisa, a teci pannate uh i ngaihsut tak cianginah kuate hiam cihleh Jesu adinginah bawngkuang bangin mun a piate ahi uh hi. Halleluiah. Tuninah nang zong Jesu adinginah na lungtang sung mun hong pia in. Jesu adinginah na innkuan sung mun hong pia in. Jesu adinginah na nupa kala mun hong pia in. A thakinah Topa in hong kilamdangsak dinga, na lu tungah aksipi hong tang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua aksipi hong tang peuhpeuh leh nang sap tawmtawm, nang buai tawmtawm kul loin mipilten hong zuan dinga, kham le gunten hong zuan dinga, milah paknamtuiten hong zuan dinga, salary paknamtuiten hong zuan lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Sum le paite en i zon tak ciangin haksa lua a, ahi zonginah sum le paiten ei hong zong leh a baih mahmah ding ahi hi. Halleluiah. Pilna siamna khawng ei hanciam thu tawh i zon pen baih lo a, ahi zonginah Pasian pilna siamnate hong zongsak leh ei adinginah hong baih mahmah ding hi a guai. Halleluiah. Ei hanciam thu tawh i zu-en maban khawng i hon sawm leh hong haksa mahmah kha dinga, ahi zonginah Pasian khut in hong honsak leh hong baih mahmah ding hi a guai. Tua om theih nadinginah i lu tungah aksipi a tan kul ahi hi. Tua aksipi hong tan theih nadinginah Jesu naungek hong kisial phot a kul ahi hi. Halleluiah. I biak Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Nu le pate, tutunginah Jesu suah lungdam bawl pawi pen kum dang tawh kibang loinah ka nuntakna sungah kei adingin, ka innkuan adinginah mun pia nuam ing i ci hiam? Mun na pia nuam hiam? Tua Jesu naungek tuninah khatvei ngaihsun inla, aw Pasian inah a tapa khat neihsun nang adinginah hong paisak cih pen ngaihsun inla, na lungtang sungah, na innkuan sungah mun na pia nuam hiam? Laphuakpa inah leitung mawhneite tang ding vantokhom nong nusia maw? Mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh it, ngaihna mantak tawh ngai, Jesu ka Honpa le ka Topa hi a cih banginah, tuninah ute naute, hih leitungah Itna man taktak tawh hong it ding i kim i pam ah kuamah om lo hi. Ngaihna man taktak tawh hong ngai ding i kim i pam ah kuamah om lo hi. Ahi zongin ah tuni a hong suak Jesu naungek in ah nang le kei a dingin ah a tawntungin ah itna man, ngaihna man tawh hong it hong ngai den ahi hi. I vekpi in ah dingto ding hi hang, ute naute. It tak lopi nong it a, ngaih tak lopi nong ngai maw? Ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam Topa, ci-in ah khatvei Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Amen. I Topa Pasian in ah a tapa khat neihsun iksik lo in ah hong piak zah dongin ah nang le kei itna hong lah nadingin ah na nuntakna cing takpi na kisa hiam? Na pilna in cin takpi na kisa hiam? Na hoihna in cin takpi na kisa hiam? Cing lo hi hang. A cing lote mah hong it Topa ahi hi. Ute naute, tuni-in ah Jesu a dingin ah mun na pia takpi nuam hiam? Tua Jesu naungek mun pia photphot ni. Tua hi peuhpeuh leh i lu tungah aksipi hong tang ding a, tua aksipi hong tang peuhpeuh leh nang vaihawm tawmtawm, nang gel tawmtawm kul lo in ah na lunggulh, na lamet thuphate in na maban ah hong dawn tuah ziahziah ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. It tak lopi nong it a, ngaih tak lopi nong ngai maw? Ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsak nading om lo. Kiphatsak nading om lo. Kiletsak nading om lo. Kiletsak nading om lo. Jesu, ka Honpa le ka Topa hi. It tak lopi nong it a. It tak lopi nong it a. Ngaih tak lopi nong ngai maw? Ngaih tak lopi nong ngai maw? Ko innkuan in bang hi lel hiam Topa? Bang hi lel ka hi hiam? Kiphatsak nading om lo. Kiletsak nading om lo. Kiletsak nading om lo. Jesu, ka Gumpa le ka Topa hi. Mawh nei lo nong itna le pei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in cing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong pia den ni. Ka husan laite na min kong pahtawi hi. Natna satna ka thuak a. Natna satna ka thuak a. Gimin tawlin ka om ciang. Gimin tawlin ka om ciang. Nang et dingin kei bang hi lel ka hiam Topa? Kei in bang hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zing. Lungkhamna meipi bang zing. Dahnate nong vungnelh ciang. Dahnate nong vungnelh ciang. Jesu, ka Gumpa le ka Topa hi. Halleluiah. Mawh nei lo nong itna le pei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in cing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong pia den ni. Ka husan lai Topa hi. Halleluiah, amen. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, bei ngei lo nong hehpihna, kote ni nisim in kicing hi. Nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husa lai pen na min kong pahtawi hi. Leitung mawhneite tang ding tua tokhom nong nusia maw? Leitung mawhneite tang ding van tokhom nong nusia maw? Mihingte bang hi lel ka hi uh hiam? Bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh hong it, halleluiah. Itna mantak tawh hong it. Ngaihna mantak tawh ngai. Ngaihna mantak tawh ngai. Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Halleluiah. Mong ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. Halleluiah, amen. A tawntung hong phat den ni, amen. A tawntung hong bia den ni, ka husa lai pen na min kong pahtawi hi. Leitung mawhneite tang ding khat vei bek khawm lai ni. Leitung mawhneite tang ding van tokhom nong nusia maw? Mihingte bang hi lel ka hi uh hiam? Topa nong it tak dingin bangmah hi kei. Itna mantak tawh hong it. Mihingte bangmah hi kei ve. Ngaihna mantak tawh ngai. Jesu ka Gumpa le Topa hi. Oh, mong ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. Amen. Halleluiah. A tawntung hong phat den ni. Halleluiah. A tawntung hong bia den ni. Halleluiah. Natna satna ka thuak kha, kimintawl in ka om ciang, nong et ding kei in bang hi lo ka hiam? Lungkhamna meipi bang zi, lungkhamna meipi bang zi, dahnate nong lungel ciang, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding. Halleluiah. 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 A tawntung hong pia den ni, ka husa lai pen na min kong pahtawi hi. Halleluiah. Leitung mawhneite tang dingin, oh, van tokhom a nusia hi. Oh, itna man itna tak tawh, ngaihna man ngaihna tak tawh ngai Topa. Halleluiah. Oh, halleluiah. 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 khanto ni ei. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong bia den ning, ka husa laiteng na min kong pahtawi ding. Mong nei lo khatveina i khut siangthote lamto khawm ni ei. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. Amen, amen. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong bia den ning, ka husa laiteng na min kong pahtawi ding. Kote a dingin vantokhom nusia in a niam penpen gan an nekna kuang sungah hong suak Pasian Tapa Jesu pahtawina, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Amen. Ithuai lote hong it in, ngaihhuai lote hong ngai in. Amen. A kihhuaite hong siangthosak in. Amen. A dikna hong pia in, hong tangsak in, ama ta dingin hong bawl Topa na tungah lungdamna hong ko. Kilawm lopi man gamluah za in hong koih in, hehpihna thuphate a ban a ban hong sangsak Topa na min siangtho kong pahtawi. Kote a dingin Topa nang na hoih lua hi. Na itna, na hehpihna kong phat theih loh laitak nangawn un phawk pahpah thei kei ung ei Topa. Kitat thei lo nong itna hehpihnate phawk pahpah thei lo Topa. Halleluiah. Halleluiah. Nong itna bei thei ding hi leh Topa. Nong itna kitat thei ding hi leh Topa. Halleluiah. Halleluiah. Mong nei lo itna tawh hong it Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. A kitat thei lo itna tawh hong it Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. A bei thei lo itna tawh Topa hong itna Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Na mainuai ah Topa kisak theihpih ding bangmah nei kei. Amen. Oh, a phak bang lel ka hi uh a. Amen. Kuamah lawn nop loh miphakte bang lel ka hi uh Topa. Amen. Na itna khut tawh hong dong to in na angsuah nong pom a. Na itna kamkum a nemte hong luan Topa kote a ding nang na hoih lua hi. Kuamah lawn nop ngei lo miphakte na lawn suang tawh den ding numei a mawhna na maisak. Meigong nu sumpiakna manpha na sa hi. A pakta numeinu na khepek na namsak hi. Suang tawh den. Kuamah lawn nop ngei lo. Kuamah lawn nop ngei lo miphakte na lawn bang lel ka hi uh na mainuai ah suang tawh den ding numei a mawhna na maisak. Meigongnu sumpiakna manpha na sa hi. Happakta numeinu, na khe pen na namsak hi. Lungsimte tua pahtawi khawm ni. Music-te tumin hong phat ni. I khutte lamin hong phat ni. Thupha ngahsa in Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tong pek pan kong sapna nong za hi. Ciktui bang ka ngei lo. Ciktui bang ka ngei lo. Nang tektek kei tek nong itna. Kei nong itna hi. Guntui bang a luang. Guntui bang a luang teh. Nong hehpihna hi. Nong hehpihna hi. A lian pen hotkhiatna. A lian pen hotkhiatna. Kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in, a niam penpen nong it hi. Amen, halleluiah. Lungsimte tumin hong phat ni. Khutte lamin hong phat ni. Hong ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Amen. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tong pek pan kong sapna nong za hi. Khualzinna hi leitung khatvei lai. Khualzinna hi leitung lamsung lamto a. Khuaulte nusia in, khittuite nusia maw. Khuavak sung na pai a, khuamial na dawk zo. Aman nang hong ompih. Aman nang hong ompih. Aman nang hong it veve. Music-te tumin hong phat ni. Khutte lamin hong phat ni. Hong ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tong pek pan kong sapna nong za hi. Kuamah lawn nong ngei lo, tuni nang le kei a ngei. Kuamah lawn nong ngei lo. Tawh a huihpi hi a. Miphakte i Topa maw, a kilawmna khat zong nei lo. Suangkot den ding nong le, a mawhna na maisak. Meigongnu sumpiakna. Amen. Meigongnu sumpiakna. Manpha sa Topa. A paktat numeinu, na khe pen na namsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Music-te tumin hong phat ni. Khutte lamin hong phat ni. Halleluiah. Hong ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Amen. Halleluiah. Amen. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tong pek pan kong sapna nong za hi. Topa na lungsim tawng pan na sapna za khin ta hi. Amen. 2023 kum na khasiat khakna om le zong tunin Jesu min tawh tuisuak ta hen. Amen. Natna satna khitui luanna dahna kahna khituite Topan tunin hong nulsiangsak khin ta hi. Amen. Lam thak tawh mipil thumte Herod lampi ahi. Herod kiangah ciah kik loh nadingin a mang sung uah Topa kihilhin lampi thak a totsak mah bangin Topa in tuni nang lampi thak hong tawnsak ta hen. Dahna kingakna khitui a nulkhate zong Topa in lungdamna tawh Topa in lam thak hong zuansak ta hen. Lawhsam kisa mite Jesu hong suah lungdamna thupha hangin ah lawhcinna lampi Topa in tuni a kipan hong zuisak ta hen. Topa tuni-in Sia Cin Tawng tungtawnin kote laisangah nong thungente a na tuah lungdamna kong ko hi. Kha Siangtho pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Nang nong telsak kei leh Pa hong hehpihna, Jesu Khazih hong hehpihna, hong itna thute ko khuak tawh ka tel thei kei uh hi. Ahi zong tuni-in kote lungtang sungah tua itna hehpihna, a thukna a zaina ka tel zawh loh ding uh hi ta leh Topa, kote khomkhom in kote sa hong telsak in lungdamna khitui teng samkhia na kammalte hangin Topa na tuah lungdamna kong ko uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang hi tawntung ta hen. Tuni-in ah Topa nangmah nong suahna lungdam pawi, muakna dawnna in ah pawlpi mi hong pai thei lo, hong gel thei lo, a diakin a nizam mahmah tungah zong Topa na damsakna khut hong zal ta in. Na daihna, na nopna na tanu tawh hong tungsak ta in. IPR a om Topa na Nu Lian Cing tungah zong na damsakna, na hehpihna thupha hong kicingsak ta in. Tuni dam loh zawngkalna tawh hong gel thei lote a kipanin ah hop deih ngah lo ahi zongin ah lunggim sintawl pawlpi mite suah kom khak uh leh zong Topa tuni-in Jesu nangmah nong suahna lungdamna thupha na tate tungah thakin na tungsak ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa, zingsang a kipanin ah tu hun tan dongin ah inn tungah a sem a bawlte a kipanin biakpiakna hong lui na tate nong ompihna lamdang hong kilangsak Topa lungdam ung. Hong luikhiate a kipanin ah, hong luikhia innkuan bangkuate a kipanin ah tuni a hih lai munah nangmah biakpiakna lui dingin hong paikhawm na ta mimal khat kim ahi zongin, lai sung pana hong kikhawm na ta mimal kimte tungah a kibang nangmah hehpihna thupha, Jesu Khazih nangmah nong suahna thupha, Pa na Tapa tawh nong biakkhop thupha khempeuh tuni-in a thakin hong sangsak, hong ngahsak ngiat ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, tonpihna, lamlahna thupha in ah tuni lungdam bawl 2023 Jesu hong suahna lungdam pawi muakkhawm dingin hong paikhawm a ta mimal khat kimte tungah ahi zongin ah, lai sung pana hong gelte a kipanin ah hong kikhawm thei lo mimal khat kimte tungah zong tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. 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 I ankuang a dingin ah Sia Tuang in ah maw, hehpih phatna neihsak hen aw, Sia Tuang. Ka le thungen ni leh, vangliatna tawh kidim a siangtho a nungta kong biak uh Topa Pasian, 2023 December kha nong suah ni, Topa Pasian, 25 ni in ah Nu Awite innkuan in ah Topa Pasian, nangma tungah lungdam kohna lianpi a bei khempeuh hong luangkhia in, hong piakhia in, hong kisukkhia in, Topa Pasian, ZCA pawlpi hong vakna hangin thupha ngah ta hen. Hong piak mah le hong piak khit kilamdangsak ngiat ta in. A ne masa, a ne nunungte zong cidamna hi ta hen. Khanate dam ta hen. Taksa dam lote dam ta hen. Aw, kha bilgyo lote kha bilgyo nai ta hen. Kha mitvak lote kha mitvak nai ta hen. Aw, lamsamte lamvan nai ta hen. Nasep nei lote nasep nei ta hen. Khasum sa lote khasum sa nai ta hen. Khasum tawmte khasum tamna hi ta hen. Aw, nangma kumpi gam sungah vaikuan lokuan nuamsa lote nopsakna kumpi gam ankuang hi ta hen. Jesu min tawh thupha pia in, Jesu min suangin Topa, nangmah tawh ankuang i zang i nekhawm ding Topa Pasian aw. Amen. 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 I sia di biate nung i mai-ate Merry Christmas in ah, maitai takin na kilen zizia vo luai guai. An nek dan ding kuan hong pulak thei ding. Hello, hello. Bawngsa ne lote na maw, inn tungah na kahto vo maw. Bawngsa ne lote inn tungah na kahto vo. Bawngsa ne lote hih sungah bawngsa bek kilui ding maw. Biakinn sungah bawngsa bek kilui ding. Naupangte le HLC sangah. Tua ciangin ah, khangno a thahat zaw deuh te a tung pen ah maw. Hin ce. Khangnote nang huh ngeingai vo tua, sabuai. Hehpihna tawh sabuai. Lui ce. Nasem lote na a ngei ah na omsak unla khangnote, khangno kici khempeuh na sabuai hong lui unla, ankuang nong lui na ding un ah hong zasak ngei le. Bawngsa ne lote inn tung pen that thumna na kahto vo maw. Hih sungah aksa hong kipia lo ding. That thumna a tung pen bekah aksa, bawngsa ne lote a dingin ah aksa hong kipia ding maw. A kitel hi a, bawngsa ne lote that thumna ah na kahto un. Tua ciang a tangzang zaw deuhte zong inn tungah na kahto unla, khangno a kici khempeuh in ah tu hithiat en hithiat lo in ah semkhawm diamdiam ni ci a kizasak le a kizawn hi hang ei. Zani a i nek dan mai na maw, lai thum in ah maw. Hih sungah siate le upate a ding maw, sabuai nih, sabuai thum a ta dia. Khualtawng. Den ciang no sen mai ve vo aw. Den ciang no sen mai vo. Tua ankuang lui nuam ai ciang maw. A ngei lamah na pai zo vo. A ngei lamah. Den ciang an nek khit ciang kino sen ni. Gilkial ei. Lai thum in ah maw, zani a i nek dan in ah maw, lai thum in ah nasem lo peuhmah a ngei ah na om phot vo. Khangnote nang sem zia ding hi. Lai thum in ah maw, one, two, three. Okay. Bawngsa ne lote inn tung pen ah na kahto vo, bawngsa ne lote. Hih sungah note a ding om lo ding maw, inn tung pen ah aksa hong kibawlsak. Bawngsa ne lote inn tung pen ah kahto vo. Hih lamah, hih lai kizom nai kei sia. Pa Khampu na kai phei ziau ve. Hih kaisuk ziau vo. Tua kaisuk ziau man ta. Na neh suk deuh ve vo, tawmcik hehpihna tawh. Koici dan tua. Hih tutphah hi lamah hi ding e. Hih tutphah hi lamah sawn ve vo. Hei no bang hi. Ha? Sawn ve. A tangzang zaw deuhte inn tungah na kahto vo, a tangzang zaw deuhte inn tungah zong om in ce. Tua ciang bawngsa ne lote zong maw. A zenzen in ah inn tungah a dim zenzen a leh, hih sungah zong tuaksuk kik leu cin zong maw, senpi in ce maw. A senpi thei pen ding in ah ne ni ei maw. Tua kiciat kei lo. Ok, sabuai awngna munah na tupa bang lam mate. Tua ciangin ah tawmcik sawn phei ni. Tua ciangin ah a tangzang zaw deuhte zong inn tungah na lengto leu cin zong om in cei maw. Gentehna ah. Bawngsa ne lote inn tung penah maw, hih sungah hong kitawisuk lo, inn tung penah. Bawngsa ne lote inn tungah.